Gur míle maithí agus gur mágad tá sucht an cuire leabhar libh an chéad drug scéal ná nach mé san óráid seo ar fe nó ní mé chun leabhar faoi cuasaí an domhain mar de sé dachar níos an cáil ósáin sa chéad síos. Ach freisin tá mé trééis leabhar a ailsiú agus tá mé trééis bheith smaoine bhar roinntháil leis é bhíonús ó foilsíodh agus is ábhar é tá mé an leabhar faoi leis de fé nóid. So leabhar mé faoi sin nach mat se bh gurí ceisna chum níos déanaí faoin dain faoi Donald Trump ná eile bhí mé America ar táchaán tá fáilte roimh. An drug scéal eile ná nach bhfuil an greengrafan agam so cai sé brand worms ar fé nóid. Ach níl mé chun an leabhar léamh ó hús go deiridíomh ranóid mé coppla pointe. Níl caint garda seo, so peoci mé cúpla ábhar. I chéad rud a dhéanamh ná déanaí mé iireach beidir a léirúdíomh nó a bhíonúdíomh cén fágur scríime leabhar agus cadas a dánig an smaoineh. Agus freisin beidir go beoci mé amach cúpla pointe, trí nó ceithre pointe. A chialam go léiríonn beidir ceachtain rudí a dólam na hain agus beidir rudí a chialam nach bhfuil go leor ólas againn sa tír sa suchaí orthú. Rudí a dólam mé as an taidir ina mé ar an leabhar agus atá sa leabhar ach níl síon rudí doing faoi ceisna níos mó ná an dlí nó faoi an Chúirt Uachtarach chéin, faoi stair na hÉireann, faoin suchaí ina bhfuilimid agus mar sin de. Cé aim a bhí agam leis an leabhar? Well, sé tharla gur ceapach mé mar Comhfhreagraí Gnóthaí Eachtracha ag an Irish Times in 2013 agus ní raibh aon cúla agam sa dlí, ní raibh aon céim agam san ábhar, is fear bheag an ólas bhí agam faoi sé náúil an is smaoineh bhar a laiad ólas a bhí agam. Ní héach an isciúil mé gadháil do cóide agam sa dlí a laiad ólas a bhí agam. Put an ulhhar in an Irish Times mé ceappa. Ach so cap mé a lán ama nuair a ceapach mé nuair a fuair mé an job seo a léamh, cap mé a lán ama sa leabharlann, cap mé a lán ama a leabhart le dlíadóirí, le brethebh, le duine sna hOllscoile i gcéir ceisna anna bhunús a churthú agus a lurg aon ólas go bhhéiting na áil. Agus ceantas nuair chéad rudí a bhfuil mé agus mé déanana an taide seo ná gur raibh fear bheagán, bhí leabharlann í omláin a de leabhar faoin bhunreacht, faoi stair na bunreachta, faoin dlí Anois agus faoi conas mar a dénach conas mar a chríochnaí mar suas leis a gcóras atá againn. Ach is fear bheagán a bhí an freisin bhí iiriseoir, bhí roinnt iiriseoireacht ar fáil, so bhí Colm Tóibín tréis alt den scotha scríomh in Scéal in 1985 faoin tedal inside the Supreme Court sílam. Agus cha sé leabhar mé le suí cha sé ní nó déanaí ag obair dail sí le in 1985 agus bhí anna thionachar ag an áilte sa domhain seoach níomháin sa domhain dlí ach sa suchaí go ginearálta. Mar rinne sé agah le brethebh agus tháinig sé ar lá an ólas nach ar fáil go dtí sin. Rinne Vincent Browne sár obair chomá sé ceannas na hiiriseoirí níl mór an acuáin a cha lán am a thar na blianta a ddíriú isteach ar a gúirt Uachtarach agus a ddíriú isteach ar bhí simimegus a chuacht a bhí a gúirt agus bhí simimegus na daonas na pásanna na daoine hir a gúirt agus an cuachta bhí acu. Agus eiscochtaí seo go ginearálta níl tradiisiún agin in éireann d'iiriseoireacht an sais seo faoin choras dlí. So an tura bhíar seo dar lumsa ar Anois ná gur aspa ólais ar fáil don gná léithúir. Ní mé an smaoineh ar aon leabhar atá ar fáil don gná léithúir a bhíonn conas mar aimníonn an Chúirt Uachtarach níomháin sin ach conas mar aimníonn an Chúirt an choras na ceithre cuairteanna an dlí aonlas na ceisna seo go ginearálta. Agus sílam go sé tábhachtach sin go bunúsach an túra a bhí agam. So má léonn tú aon leabhar staire faoin fichiú sin éireann agus níl an millián ar stairthe ach tá cúiseanna leis tá fáinna leis. Ach má léonn tú aon leabhar staire faoi éras a fichiú is fear bheagán tagartí eici tú den Chúirt Uachtarach nó den choras dlí. Beidir go mbeidh giotaí gearra faoin monreacht, beidir go mbeidh cúpla tagart faoi cás X in 1992,
seans go mbeidh tagart de chás Mary McGee faoi phríogiúint sna seachtaidí. Ach seachas sin is bearn é sna leabhar staire seo go léir sílim. Mar sin an príomhhaim bhí agam ná iireachta dhéana é seo chur a gceart, nó ar leid an próisis sin a thosú nó chur bun. Ní bháin sin ach bhí mé gíire é dhéanamh meach áirithe, so bhí mé gíire is iriseoir mission ní líador mé ní starí mé, agus mé géirí bhí sim agam sna daoine, bhí sim agam sna brethebh, sna daoine anna chuachtach seo nach bhfuil éon eolas ar bithagin fuú. Duine brethebh a bháindom, dúirt sé lom tá muideann an siúil síos na seáideanna an seom lá lí agus ní aithníonn duine ar buithmuid. Polytóir stuptar iad gach chuig nóméid, bíon duine gurí leabhart lo, bíonn sin an telefís, bíonn sin an radio. Ní dhearann go naithnoch an chuid is mó doing, well, aithnoch midna beidir ach sílim dá hiúlach Susan Denham an príomh-bhrethebh síos an sráid am lá lia. Ní is fear bheag an duine aithnochaí agus sí an brethebh beidir is cáiliú le sa tír. So mé gurí breanú orthú mar ghuioine. Freisin bhí mé gure gan déile leis mar institút, bhí mé gurí breanú ní bháin ar na brethebh mar ghuioine ach na daoine thug na cásanna, so na gná daoine thug cásanna, na dlíadóirí thug na cásanna, gach duine bhí baintach leis a gcóras in Mealach Éigean. Déitá agur a mé gire an chuirtí na haing siar ar an institút príomháideach cinál rúnda seo, agus breanú ar na daoine mar parsanraí a bhí coolraí acu, a bhí gaolta acu, a bhí ideolaíocht acu, agus is ceist simúla sin hagan sús a rís sa leabhar chomá. Bhí mé gire an institút seo an Chúirt Uachtarach a úsáid mar cinál fuineog le breanú ar ceistena eile. So le breanú ar conas mar déanach ferbert ar suchaí na hÉireann sa fiúis, le breanú ar conas mar aimníonn an institút seo leistíd an córas generalta politúil atágin in Éireann, mar is institút politúil é seo in Ireland Vincent Browne. Agus freisin breanú ar céintúnachar a bhí ag na brethebh seo ar na hathrathe móra a hála le linn an fiúis. So mar dúras ní thuirí mé lista fadálachtaí ar gachrid tá sa leabhart a fithe cabadláin a mata simagaí tá si bhna léamh. Ach just peocí me amach tríú ceithre fuinte, rudaí a dóla mise agus rudaí beidir nachra an irid sinolalas ag daoine orthú ribhe seo, cinnte seach lasmuid den Chóras Dlí. Puinte hen, bhí an Chóras Dlí a chuircha bhaim treis neamhs blachas in 1952, mar ceantas na darlumsa, ceantas na heachtainna is mó den tréimhse sin. Chó tábhachtach le bunú an Garda Síochána nó aonas na struchtúrí nua sin a chuircha ar buns na fichidí. So bunaíodh an Chúirt Uachtarach in 1954, mar aonas na cuairteanna eile sa struchtúr neamhs blach. Ní athrú radicúla bhí an. Détá rá ar bhealach gur beag athrú in áíre déanach ar churbe. Chomad siad an Chóras Dlí cuiteanna bhí acu is asanna, tá cum ar naréach siad ar mórrain na hórpa, ní lurg siad inspráid nó sprága an sin. So ghlach siad an Chóras a bhí acu, ghlach siad an Chóras sóiríochta, seachas an Chóras fisrúcáin a bhí acu sa rank nó éon áiteile san Eorp. So bhí an struchtúr go bunúsach mar a bhí. Freisin bhí na simbal mar a bhí, so chaisiad an fult bréige, chaisiad na róbí fada dómha, bhí daoine anna rinne iireachta é seoir fada athrú ach go ginearálta bud domhan cinál cumadacha sna ceithre cuairteanna ar aon chuma. Agus so cumad siad ní bháin na struchtúr ach na simbal agus na tradiisiúin a fuaidir ó hasanna. Ach bhí idir anna chuaireamach gan an mionlach protestúnach agus aontachtúra a dhearra amach as a gcóras nua. Tá sé sul ar nuair a léim tú díal an Hugh Kennedy, nuas agam ar thuúlainn an seofa Hugh Kennedy, a Hugh Kennedy ba bhuine anna hábhachtach é sa tréimhse seo be an chéad príomh-bhrethebh a bhí ag an córas nua. Agus bhí séad an túram ba náisiúnaí láidir é, agus bhí séad an túram go chóir athú bhád níos mó i dhéanana, nó níor éirí leis mar bhí freasú an láidir ní bháin sa chóras folitúlaach sa chóras dealathe freisin. Agus so níor éirí leis na hathra seo mór a chur bun. Ach hiag sé gur sé tábhachtach na héintachtóirí agus na protestúnacha a chuineáil isteach. Agus bhí an a cheannach ar aige ar an munreacht a scríadar in 1952, bunreacht an Séirstáid. Agus an rud is tábhachtaí faoin munreacht sin, go generalta táid trééis darmadí an níl teanna hábhachtach nuair a dú breanú ar
an dara Latin féhuís mar tá bunach nuagin an 1937. Ach an rud a bhí an hábhachtach faoin bhunach sin, ná gur isteán bhí an conceap seo de afhreathnú brethúnach, a judicial review. Agus séad atá gceist lei sin ná go bhfuil an ceartaigh brethebh nó brethebh cinenne dhéanana breanú cinenne a dhéanaan an rialtas nó agrastáit, agus a ráling a bhfuil sé bunachú nó nachhfuil. Agus ba conceap nua é seo, bhí sé acu America, ní sé acu is asanna. So chiallaigh sé an chéad lá gur bhád níos mó cuacht ag na brethebh an seo ná na brethebh is asanna mar hampla. Agus bhí ón tús bhí si de lereg inspráid agus sppraga i Washington seachas i London, agus bhí sin anna hábhachtach. Agus sin an dara pointe agam. Níor hiic me sé seo ribh seo, beidir gur hiic daon eile, ach sílim gur tionachar an a bhór ag America ar a gcóras Dlí na céad blianta den Saorstát. Agus go hindíireach mar sin gur tionachar óhór ag America ar an bailach a d'urbar an stáit suas go dtí na 60daí agus na 80daí, go háirt na 50daí agus go háirt na 60daí. So I gcásiú Kennedy is a drone stáit aontaithe deich sé gcónaí. Fuair sé inspráid den bhunracht I mbunracht Mhairiceá, tá lán conceapanna sa bhunracht sin a fuair sé Washington, agus a dan sa documéid a tháinig de Valera agus John Hearn suas leis 1937. So sin a bhágúil na rudí rinne siad 1950 tábhachtach ná gur cuine siad de landas na conceapan agus na principal seo 1937. Níos déanaí go háirid sna 60daí agus na 70daí, bhí an tionachar seo I bhfad níos sunta sí. Feictar ag go háirithe leis na brethebh Ceall O'Dálaigh agus Brian Walsh, beirt dus na brethebh is mó is stair na Chúirt agus I mo leabhar hain. Agus beirt a bhí go smúr faoi tionachar Mhairiceá agus a bhí gaolta páirsan acu le brethebh America agus tuiríadóirí America. Ceannas na foinsí is fear a bhí agam don leabhar ná bailúchan litreacha idir Brian Walsh a bhí ar a gcuairt Uachtarach an seo in éireann ar fa tríocha bliain ó go luas na 60daí, sílim gur sé gur ceapach é 61 agus bhí sé an go leabhar na 90daí, nó déanachs na 80daí ar an chuma. Ceannas na foinsí is tábhachtaí a bhí agam ná bailúchan litreacha idir Brian Walsh agus William Brennan. Agus bhí William Brennan bhí sé ar a gcuairt I America, bhí sé mar ceannas na brethebh librálacha mór le rá America, bhí an a tionachar aige ar chutas na cinine agus na cásanna is mó acu America. Agus bhí cardis idir an beirt air seo. So tháinig Brennan go blach líal sílim in 1963, agus bhí sé ag duine áiteag na blach líal, agus bhí sé site in aice le Brian Walsh agus bhuailad ar chéadú agus dar go mala le chéile agus phléad ar cuasaí Dlí agus gach eile. So as ón lá sin thosaigh siad a scríomh litreacha na chéile, agus chula méid gur a cardis atarú, ní raibh aon ine seaging de seo. So bhíos gom gur litreacha le William Brennan, gur pápéirí William Brennan ar fáile sa Library of Congress of Washington. So thugad ar ceaddum, thug Tyler Brennan ceaddum dó trasna Washington agus breanú ar na litreacha seo, agus bhí 300 litrán, agus ní raon na trééis taachtarú hana, so tá siad éis bu an gach litir úsáid sa leabhar mar mis an chéad na tháinig. Ach tá siad an a himúil ar fad, mar ní bháin gur siad de lé cuasaí cluine agus an Scéal a bhí acu hain, ach bhí siad de lé cuasaí Dlí, bhí siad bhí bháilte scríomh litreacha go Brennan a rá, Dear Bill, tá a gobar ar cás maidir le X nó Y nó Péród, bhfuil éon túramí agad, bhfuil sibh siad trééis déile le éon cásan ar an ábhar seo, nó fiú cad dhéan tha hain, agus scríoh William Brennan arás agus bheith túramí agad a bháist, bheith sé mula cinní nó altainna bhí léite aige. So bhí an máirt intellectúil seo a táirliú idir an dá chuairt, agus is beagolalas a bheaging fa seo ribh, agus sílim go sé anna hábhachtach agus anna himúil. Pointe 3, bhí a gcónaí achrann agus teannas idir an rialtas agus na brethebh. Agus ar leibhéil bháin cheappa bhfuil cinnte tá achrann agus teannas, mar le cúpla bliana nuas tá trééis a lé seo go hundúil, so le cúpla bliana nuas mise nuair bhí na gobar mar irseo ar cuasaí Dlí,
bhí mé de hir a scríomh faoi racinne agus conspóid idir na brethebh agus na polatóirí maidir le páid nó pinsin nó na canílacha oibre dachús na ceiricúirteanna mar hampla. Agus go hiondúil iar-chomhfhreagraí níor sé riamh chomh donna seo bhí an fiú le céad nó nócha bliana nuas bhí gailsach maithidar an dá hebh. Níl sin fear, so nuair a chuid meisteach sa charta náisiúnta, nuair a chuid meisteach sa charta na UCD agus le na pápéirí éagsúla chaf mé na míana á léamh. Tá sé súil ar beag na gach rán ó tríomh líon hí conspóid nó rac éigen faoi pá, faoi pinsin, faoi canílacha oibre. Bhí sé díreach mar a ggéine gach coppla blian. So nuair a léitú na litreach idir Brian Walsh agus Charlie Haughey nó Brian Walsh agus Brian Lenihan nuair bhí Lenihan mar airgeadis. Bhí na téimi ceann céine tacht suas. Agus bhí na figurí níos mó, si fill níos mó airgad san óchadaí agus le cúpla bliana nuas ach go bunúsach bhí sé mar a ggéine. Agus sílim go sé sin tábhachtach mar ar bhealach tá sé go thomlá nádúrtha, tá sé tócha isteach sa chóras a thagann go mbeidh teannas idir an dá thaobh agus sílim hain go mbeadh fáid níos mó agat mar mbeadh teannas idir an dá thaobh. Dá mbeadh gael an bháth idir an dá thaobh. Tá sé nádúrtha agus is maithan rud é go bhfuil teannas nádúrtha idir na brethebh agus na polatóirí. Ní bhhailad go mbeadh siad ró chongrach lena chéile. An puinte déarnach ná gur a tunnachar níos mó ag gcuairt Uachtarach ar Scéal poiblí agus príomháideach na tíre ná a hiigemuid. Agus nuair dhearm go dtigemuid tá cinnte go London na gcurthaí é seo ach tá mé leart ar na stair generálta den tír sa fihuaís. So tá is go tunnachar óhhar ag gcuairt ar policy le an Aontas Eorpach, referan, an túisceart, gachsáis ceiste tá an cuairtrééis déile leis le nuacha bliana nuas. Ach tá tunnachar óhhar aige ar an Scéal príomháideach chomá. Rointas na cásanna is tábhachtaí a tháinig os cóir na cuairte sa fihuaís, ba cásanna iad a dhéirí isteach ar cearta na naoine. Agus go hiondúil ba gná daoine thug na cásanna seo. Mná go hiondúil. Nuair eicinn tú ar na cásanna is mó sa fihuaís, tá ceann ó cuaig cás atá níos tábhachtaí ó thaobh cearta na naoine ná aon cásanna eile. Agus in ngach ceannas na cásanna sin is mná agus mná óga a thug na cásanna sa chéad dul síos. Agus sílim gur bé an sampla is fearr ná cás Mary McGee go luas na seachtaí. Agus seo an puinte scuiretá amach Mary McGee bhí sílim gur sí 26 ó 27 go luas na seachtaí. Agus bhí sí posta le sémas ba iascar é bhí coníorthú is scairís am lá clia. Is fear bheag an airgid a bhí acu. Bhí sé a brathir an iascarocht bhí níor a job eici bhí ceire lena bheici faoin am seo. Agus bhí feban is láinte eici le gachúir bhí si a gumper. So bhí ceire lena bheici a gachúir bhí feib éagsú eici. Agus nuair bhí an cearú lena bheici dúirt a dochtúir le dúirt sé Mary ní sin an gealann chuid má bhí an lena bheile agat ní mé an gealann chuid nach bhaid tú bás tá cuasaí chodonna sin. Agus dar nó ní rah Mary a gurí dul sa chans. So rinne Mary íirecht frigianúnig umpáirtáilisteach ó hasan an níor siad ar fáil in éireann ag an am. Tháinig siad go bhlá clia agus dénach gabhach iad láithreach. Gabh fir a chustam na frigianúnig seo láithreach. Agus curach litir go Mary a rá agus go sémas a rá. Tá mar tréisiid seo gabha bhhaling insin chuid go bhfuil seo gine an dlí agus gúil seans go bhéh tá rán ó tríomh lína chaamh sa frisún agus gnech fíáil cúpla €100 a punt leníoch agad. So chuí Mary McGee go dtí an dochtúir agus dúirt si tá seo dochreidte bhfuil cead go bhéh seo dhéine tá seans go bhaid na bás de bhar seo bhfuil éanú gur féling i dhéine. Bhí gael éigen idir a dochtúir agus dlíadóir a bhí anna him aige gartan an ine sa cinál ábhar seo agus bhartaí siad le chéile an túr acu nó an ceathar acu go dógad is cás chuig an Nordchúirt in Loch Lia. So thóg siad cás go dtí an Nordchúirt ag aragóint gur a ceart faoin munracht ag Mary McGee i seo importáil chail si san Nordchúirt go há tapaí chail si leis de gháil áisiúlam agus thuaigh si go dtí an chóirt Uachtarach. Agus ar a gúirt Uachtarach bhí brethebh ar nós Seamus Henchy, Brian Walsh, Cuitas na Páisceanna is mó sa leabhar agam. Agus bhartaí siad go rath an ceart seo ag Mary McGee. Ní hé go rath ceart
ag Mary McGee a bhí scrite sa bhunreacht nó a bhí le léamh sa bhunreacht. Ach bhí nuair dúirdar má ag tú ar gachar atá sa bhunreacht le chéile. Dearan mídna ghfuil ceart, ghfuil sé intuigthe ghfuil ceart sa bhunreacht ar a gléimid príomháidechas pósa. Sé sin le rá ghfuil spás príomháideach sa sochaí nach bhfuil ceadaigh nach bhfuil ceadaigh na húdaráis brisisteachán agus gur féile leat go bunas gur féile leat muna chuirtú seach ar aon eile gur féile leat péir gramátaí an sa spás sin. Bhí sin anna tábhachtach. Sílim hen gur ben cásas tábhachtaí sa fihuí an cásas tábhachtaí an cinnis tábhachtaí a rinne de riamh. Agus ní hamháin gur aithrí sé thairíthe daithrí sé an díospóireacht Dúmlán an pléimh ar siúil an éireann faoi ní hamháin faoi dhéanúint ach faoi stádas na mán, faoi aithrithe sóisialta bhí ar buns na seachtaí. Ach go fad téarmach is de bhór cás Mary McGee a déanach athú ar an munreacht i 1983 maidir le ginmhile nó le ginmhile a stoppa. Mar bhí agla ar daoine in éireann a bhí a gcuine ginmhile go núsáid fí mar a hála America, hála sé seo America, go núsáid fí cás Mary McGee was an principal seo de príomháidechas pósa le ginmhile a thógáil isteach sa bhealach céine. So chuirdar feachtas ar bun agus faoi 1983 leis de deimlíonn bhí an bunreacht aithrithe agus bhí an Eighth Amendment a gachtain le leart faoi Johann. So tá muid fósa a play, tá muid fósa déile leis le cás Mary McGee nó na ceisna tháinig as cás Mary McGee agus sílim gur sin chutas na fána gur bé cans na cásna is mó a dhéileáil siad riamh leis. Tá mi sé treis an numracha rá hána féin. Fágamén sin é agus má an ceisna agus bheith sástí idir aige.